Noswaith i chi a chroeso i Sgorio. Digon o gyffroeddod fel arfer sylw i'r brif adran yn y man, ond ni'n dechrau yn yr uwch gyngrair. Cyngrair sydd i hollti'n ddwy rhwng nawr a diwedd y tymor. 10 gêm i fynd felly, a digon o gwestiynau i'w hateb. Pwy fydd yn disgyn, pwy fydd yn cyrraedd Ewrop, a pwy fydd yn cipio'r bencampwriaeth, y cyfan yn y fantol. Dechreuon ni gyda'r 6 ucha, a roedd y Bari yn yr hanner yna am y tro cyntaf 5 mlynedd. Ei gwrthwynebwyr oedd y Seintiau Newydd, 6 phwynt yn glir ar frig y tabl ac yn anelu am bencampwriaeth arall. Williams, Bale hir yn edrych am Jordan Williams, gyn Dan Williams, pas hyfryd, y sogliad yn ôl at Brobl, o, na chi gol. Yna chi gol, gampus gan y pencampwyr. Y Bale hir gan Dan Williams at Jordan Williams, ac yna'r sodliad beiddgar yn dwt ac yn daclus i lwybr Ryan Brobl. Cornes at Isaac Jeffries as y le am yr ergyd, Jeffries! Oedd hwnna'n mynd am y gornel ucha gan Isaac Jeffries. Seintiau'n ceisio torri am ddiffyn yr ymwelwyr i lawr. Maen nhw'n cadw i siap yn dda y Bari. Dyma Owen Farrell a Dan Williams lle gael y creisiad isel i fewn ar gwiriad o'r ergyd gan Isaac Jeffries. Heibio'r postyn am gic gornel dihangfa i'r Bari. Cyfle i Isaac Jeffries. Will Richards ar cyffyrddiad Rory Holden at Ryan Brobl, ond am yna le fan hyn i Isaac Jeffries. Jeffries yn dal i fe'n, mae dal yna Isaac Jeffries. Methu cael yr ergyd i fewn, Rory Holden! Oh, mymryn heibio'r postyn. Dyma Ieuan Owen i rei prawf ar Harrison McGahey, croesiad yn ei celf am Hulbert. I mi oedd angen yr arbediad gan Nathan Shepherd. Mwy na hanner cyfle yn y fan yna i'r ymwelwyr. Buddigoliaeth y Seintiau'n golygu bod y bwlch yn agor i 9 rhwng cyntaf ac ail. Roedd gwir angen y pwyntiau ar gei conna oedd i cartref yma i Colwyn felly. Gêm allai fod mor bwysig deled diwedd y tymor. Dim llawio, allan hi gan Sheriff. Nôl mae'n dod eto. Y peniad yn clyfr arbediad. Campus, Robles ath amdani. Ac oedd angen arbediad da gan Margetson. Dwi'n just licio'r symudiad yma ni gan Robles. Gyrru sydd fod i gornel bella draws y golwr am y golwr wneud andros o sef. O, Hughes, pas bach dwt i lwybr Robles. A sbiwch ar Matty Hill yn brasgamu. O, ddim cweit yn cyrraedd ydi ma. He! A mae Robles am yr eildro di dod mor agos. Ond am symudiad dal ar ochr dde yna. Sbia'r troiad yma. Mae hwnna'n anodd, y troiad yna, ond oedd gwybod union beth yn gwneud. A wedyn, dwi'n meddwl Jones oedd ar draws. Gwych eto. Gan George Hughes. Gan George Hughes. Ia, o! Bobl bach. Margetson. Beder ar 15 oed yn ymateb yn hwyr i ergyd Davies. George Hughes eto, curo'r bel yn ganol cae. Gwrth y mosod yn sydyn. Ond gwych gan Jordan Davies efo'r weledigaeth yma i weld o. Oedd i wrth cynell i gol. Robles. Hughes. Mynd i hun! Ac oedd angen arbediad fanne gan Alex Brown. 2 golwr 19 oed, 2 golwr ar fenthyg, a 2 golwr sydd wedi gorfod chwarae'r rhan i gadw'r gêm a'n gyfartal ddisgor. Hughes i gymryd y gic. O, mae wedi cael ei tharo mewn. Oedd hi'n chwip o gic mewn. Mae Cook yn cael peniad, a mae'n dod o'r wrth ella cefn i'r Rhondda yn y diwedd. Ond y sicr fod gath y cyffyrddiad dwytha o ran ceic honna. Ond mae'n gol. A mae'n gwahanu'r 2 dîm. A mae gan Hughes, West no Edwards. A mae West i dal i redeg. Di'r Bale i gyrraedd a di ar ei droed chwith. Dim amheuaeth pwysgoriad honna, ac o bosib chwaraewr gore'r hanner cynta yn sgorio am y 7th tro yn yr uwch gyngrair y tymor yma. Mae nhw wedi weld eiriad o, mae'n tynnu nôl iddo fo, y cyffyrddiad cynta yn gampus. Mae'n gosod hi lle mae o isio i ar ei ail gyffyrddiad.
o ddiwrth yr amddiffynwr yn agor y gornel bella na i fyny iddo fo, just yn glinigol Callum West. Gic di cael ei chymryd, Davies i tharo mewn, a mae di mynd yr holl ffordd! Mae di twyllo pawb! A mae Jordan Davies wedi rhoi'r bel i mewn i'r cwrt yn obeithiol. A lle mae yna obaith, mae hynny'n gallu troi yn gol. Fo sy'n cymryd cic gornel fan hyn, cymryd i sydyn. Rwan, dwi'n mynd â nelu hon i'r postyn bella a gobeithio wneud rhywun o'r dardawsi. Neb yn cyffwrdd i. Game on. Davies. Môr eto. O, a Pennod gan Williams, arbediad ardderchog gan Margerson. Dwi'n deud dylai fod Sgorio, oherwydd y safle mae yn, a mae'n agos i'r gol, mae'n eich just ei siŵr sy'n penio yna lawr. Ryan Astles yn dod mlaen am ei ymddangosiad cyntaf dros Fai Colwyn. Hwn fydd y cyfle ola. George Hughes ar gornel. Mae pawb yn arod ac mae'n cael ei roi i fewn i'r hwyd. Cyffyrddiad cyntaf Ryan Astles dros Fai Colwyn. Dyma ydi stori dylwydd teg am ddrama, am bwyd heiddiannol i Fai Colwyn. Mae o'n gawr, mae o'n benderfynol, mae'n cyrraedd y bel a mae'n droed chwith o wneud y rest. Mae'n syth i fewn i ganol y gol, gwych iddo fo. My debut couldn't have gone any better really last minute, but I think overall we probably deserved at least get something out of the game. So yeah, it's a good way to start Colin Bay career. We've got to remember where we've come from. We finished 8th last season. We had one player signed when I took over the job. Yeah, so we've got a squad that's work in progress. We've got a squad that ultimately have conceded another 2 set plays. So we have to look at that and we have to move forward because that can't happen. Pennod yn erbyn Caernarfon nesaf a bydd Rhys Griffiths ddim ar yr yslys am y 6 gêm nesaf fel cosb am ei sylwadau wedi'r ornest yn erbyn y Flint ym mis Rhagfyr. Roedd hi'n hanner cyntaf digon tawel gyda'r ergyd yma o ymyl y bocs gan Sean Bradley yn dod fel un o'r goreuon. Caernarfon ddechreuodd yr ail hanner gryfa. Morgan Owen yn brwydro i ffordd lawr canol y cae ac yn llwyddo i gyrraedd Bradley. Croesiad hyfryd gan yr ysgellwr at Rio Dyer, ond Billy Borge yn gwarchod gol Pennod a'r gêm yn parhau'n ddi-sgôr. Ychydig cyn y chwiban olaf, roedd na gyfle i'r cofis gipio'r 3 phwynt. Camgymeriad Jack Clay yn golygu bod Bradley bron a blasur'r fuddugoliaeth, ond y bêl yn bownsio oddi ar y trawst, gêm ddi-sgôr a phwynt yr un. Buddugoliaeth i'r Seintia, gêm gyfartal i Geicon golygu bod y bwlch rhwng cyntaf ac ail yn ymestyn i 8 pwynt. Y Bari'n llithro i waelod y 6 ucha tra bod Bai Colwyn yn dringo uwch ei penna i'r 5ed safle. Gemau nos Wener sydd gyda ni nesaf a sylw i'r clybiau yn yr hanner gwaelod. Nawr, mae yna 2 ras fel arfer yn yr hanner yma. Y ras i osgoi disgyn o'r gyngrair, a ras hefyd i sicrhau'r 7fed safle sy'n golygu lle yn y gemau ailgyfle ar gyfer Ewrop. Nawr weithiau, mae mordyn, mae'r un clybiau yn y 2 ras. At y bala felly ewn ni i ddechrau ac wedi 12 mlynedd yn olynol yn y 6 ucha, fe fethodd tîm Steve Fisher y nod. A maen nhw nawr mewn brwydr i aros yn y gyngrair. 2 bwynt tu ôl iddyn nhw oedd i gwrthwynebwyr y Flint colli a bydd y tîm Maes Tegid yn safleoedd y cwimp. Canavan dan bwysau yma gan Ibrahim sy'n rhyngipio'r meddiant ac yn brasgamu ymlaen. Canavan yn chwilio'n drosed tôn o ddim ar war Ibrahim Mesahib. Thynnu ar daws i Ferguson yn sodad i Billington ar y postyn bell a Mendes! Efer y loc yn y gol yna. A mae'r bala wedi mynd ar y blaen yma. Ibrahim yn cychwyn y gwrth ymosodiad. Y bel yn disgyn yn garedig i Lasana Mendes i rwydo i ail gol y tymor yma. Gornel. O'r gamgymeriad gan Elson Digbu. Bydd y golwr wedi gofyn amdani. Mi beniodd Digbu y bel eibio. A mae Darren Stevenson wedi manteisio ar ysmonach llwyr yn amddiffyn y tîm cartra. Phillips. Cyfle droi i Benwyn. Yn yr gydio. O! Achi gol! Gan Benwyn a fod i troi i gem ar ei phen. Oedd y cyffyrddiad cyntaf yn agor yr ongol iddo fo. A dim gobaith
i Torrens. Dafliad hir yn dod i mewn, Pennod allan gan Mendes. Wyn yn ôl i mewn teg at y cwrt chwech, neb ar gyfel Harry Owen! A mae di rwydo'r drydydd i'r Fflint. Amddiffyn bala ar chwal. Ac yna, ar ymyl y cwrt chwech, gyda neb ar ei gyfel. Oedd Harry Owen i rwydo i bedwaredd gol y tymor yma. Phillips. Hwna'n fyr teg at Ben Wyn. A mae Wyn wedi rwydo i ail gol o'r gêm. Neb ar ei gyfel. A jyst yn pasio'r bêl drwy glwstwr y chwaraewyr. Reeves yn ryddhau. Stevenson, dio ddim yn cam sefyll. Mae yn y cwrt Cosby. Gwrdiad ar draws, mae bêl yn disgyn. Torres, mae Taro yn erbyn Elliot Reeves. Oedd hi ar y llinell. Gan y bala, nath hi ddim croesi'r llinell. Mae ar dyfarnwr cynnarthwyol. Billington i Burke. Billington, chwipio'r groesiad gan Ferguson! A mae'r bala nôl yn y gêm! Ac am ddiffyn llach Ben Woolham i gychwyn. A Ferguson, fel nath o bythefnos yn ôl, yn sgorio yn erbyn i gyn glwb. Jake Phillips yn chodi fyny. Tuag at postyn pell a Ferguson oedd yno i glirio nid unwaith. Ond ddwywaith yn gyflaw i'r bala wrth ymosod gyda Billington yn brysgamu ymlaen. Rhyddhau Liam Higgins. Higgins. Mae rownd y golwr, Higgins, mae'r bala yn ôl yn unig o iawn rwan. Liam Higgins yn mynd o amgylch y golwr yn wych cyn pasio'r bêl i Rwyd Wag. Mae'n glincar o gêm yma ar faes tegid. Ar ôl cyrraedd y chwech uchaf deir gwaith yn olynol, mae Met Caerdydd wedi baclu y tymor hwn. Hwlffordd oedd yn herio tîm Ryan Jenkins dros y penwythnos. Clwb oedd heb golli nerbyn y myfyrwyr yn y gyngrair ers mis Rhagfyr 2022. Lewis Rhys draw i gymryd y gic gornel. Mewn i'r canol. Bôl tu ar canol. Mae yna gic o'r smotin wedi cael ei roi'n fan hyn, dwi'n meddwl. Ac mae'r penderfyniad wedi cael ei roi o blaid Met Caerdydd. Oedd hwnna'n droed uchel. Adam Rosgrow sy'n camu fyny. Arbediad campus gan Ifan Nott. Dwylo cadarn. A Nott sydd wedi dod mewn i'r tîm hyn yma yn lle Luke Rhys yn y gôl. Yn dangos pam yn fyna. Mewn â hi gan Lewis Rhys i'r canol. Pennod Sam Jones. Ac arbediad da gan Ifan Nott. Lawr yn sydyn i ddal hwnna. Cyfle cynnar yn yr ail hanner i Hwlffordd. Corey Shepherd sy'n ei chodi hi. Sam Seeger yn cael ei wthio ond fyna. Mae'r bêl yng nghefn y rwyd gan Greg Walters, ond bydd hi ddim yn cyfri. Seeger wedi cael ei lorio yn fyna. Rhys y Brwsi. Ai rediad yma'r hyn ac yn ergydio! O, mae'n ei canfod cefn y rwyd! Dyna i chi chwip o ergyd gan Rhys y Brwsi. A bosib nad oedd Met Caerdydd yn disgwyl hynny. Mae chwaraewyr Met Caerdydd yn taro'n erbyn i gilydd yma. Greg Walters di chwarae'r bas mlaen. O, mae yna gyfle fyna. Mae Owain Jones di cael ei lorio. A liwd i'r cerdyn yma. O, mae goch i Toby Reason. Ac ar ei ymddangosiad cyntaf o i Met Caerdydd. A Toby Reason wedi cael ei anfon o'r cae. A Ben Amon yn cadw hon ar dir y chwarae. Cario'r bêl fyny'r cae ydy'r nod rwan. Amon yn dal i fynd. Mewn i'r gwrt Cosby mae Amon. Ac yn sgwario'r bêl i Corey Shepherd. Mae'n ddwy. A reit ar ddiwedd yr amser ychwanegol. Mae Hwlffordd wedi sicrhau'r triffwynt. There was a lot on tonight's game. You know, if Met had won tonight, then there's a big gap between us and them for 7th place. So we knew we couldn't lose tonight's game. Would have been happy with the draw before the game. We set ourselves out quite defensively, but at the same time, we know we've got threat going forward, and the lads showed that in the second half. Dwy gêm gyngrair yn unig enillodd Llanelli yn rhan gynta'r tymor, ond fe ddaeth un o'r budigolaethau rheini yn erbyn Llansawel, ac felly roedd Terry Boyle yn ysu am ganlyniad tebyg a llygedyn o obaith i'w garfan ar ddechrau ail ran y tymor. Gic ar y droed chwith, a'r bêl yn cael ei chlirio oddi ar y llinell. Dihangfa i'r ymwelwyr. Jenkins. Cam i mewn a draws y cae.
Yr ymdrech o bell! Ac arbediad godidog gan Will Fuller yn rhwystro Bradley Gibbons rhag rhoi'r ymwelwyr ar y blaen. Walters yn ôl a Jenkins. Jenkins yn ôl at Walters. Treisio Walters yn adlamu mlaen ar hyd llinell y cwrs Cosby. Mitchell Bates yn ôl ar draws. A'r Bale yn glamio ar ben Tom Price ar y postyn cefn. Doedd rhif 8 Llansawel ddim am fethu o fanna. Walters. Mlaen at Ricky Lee Owen. Owen yn y cwrs Cosby. Yn mynd I hun ac yn taro trawst. A Llansawel o fewn modfeddi o sgorio ddwywaith mewn 2 munud. Tro Llansawel ydi wrth ymosod rwan. Efo Tom Walters. Walters. Yn ergydio. Pennod I lawr yn sydyn i'w dde I wneud yr arbediad. A Chris D oedd y cynta at y Bale ar ôl hynny. Fel hir ymlaen. Cyrra Danny Williams. Cyfle I Williams y munud cynta'r ail hannar. Danny Williams yn sgorio am y 5ed gêm yn olynol yn erbyn Llansawel. Mitchell Bates I gymryd y gic. Daro'r Bale tuag at gwrs Cosby Llanelli. Peniad Gammond! Oedd rhaid I Alex Pennod fod yn effro. Nath y golwr yn dda. Oedd o'n beniad pwerus gan gapten Llansawel. Ffyrddiad Oli Anderson. Fel allan at Walters. Yr ergyn yn cymryd gwiriad! A Cian Jenkins. Oedd yn y lle iawn ar yr amser iawn. I brocio'r Bale I mewn i'r rhwyd. I mond ar ddechrau tymor. Sam Snaith ymuno efo Llansawel. Ar ôl chydig gemau, mi gafodd annaf. Lle fydd hyn yn teimlo. A fydd o'n dechrau eto. Walters ymlaen. Gan efo Sam Snaith. Snaith sy'n newydd o'n i'r maes! Yn sgorio! Ac yn dwblu mantais Llansawel. Sam Snaith yn gwneud I farc yn syth. It was a tough period being out for that long, and I thought about this moment a lot, so to go and do that instantly, I couldn't have asked for better, really. 3 phwynt I Lansawel yn golygu bod nhw bellach yn hafal ar bwyntiau a Met Caerdydd. Y Flint sy'n dringo i'r degfed safle tra bod Bala'n ail ymuno a Llanelli yn safleoedd y 5. At y brif adran yr ewn ni nesa. A'r gyngrair yna hefyd yn hollti yn ddwy. 2 gêm I fynd cyn hynny. Y Llansawel angen pob pwynt posib I gyrraedd y 4 ucha. Wrexham ar y llaw arall yn gobeithio dychwelyd i'r brig ar ôl llithro yn erbyn yr adar gleision dechrau'r mis. Esgym. Pas at Wilfrey Witt. Mae hwnna mewn i'r cwrt 6. Ac mae'n cael ei rhoi yn yr hwyd. A mae'r ymwelwyr ar y blaen. A gwaith ardderchog y croesiad gan y gefnwraig dde a'r gol dwi'n credu cael ei sgorio gan Grace Evans. Y croesiad yn dda, mae'n croesiad anodd i'r golgeidwad gwybod I ddod neu ddim, a hynna sydd wedi helpu Llansawel. Barker chwilio am Helia Knox. Yna gic o'r Smotyn yn cael ei rhoi. Wel, y bagliad yn ôl y dyfarnwr gan Llywelyn. Ie, Brooke Llywelyn jyst yn rhoi troed I ar troed Helia Knox fama. A wneith I fynd lawr efo unrhyw cyffyrddiad fanna Helia Knox. A cael y penalty. Cyfle Katie Barker gymryd y sioc allan o'r sgôr ar hyn o bryd. A goedd hi'n gic ardderchog yn doedd. Prif sgorwraig cyngrair Genero a mae'r Wrexham yn gyfartal. Ie, mae'n edrych yn hyderus. Cic o'r Smotyn yn gallu bod yn bach yn pwysa, ond oedd hi'n edrych yn hyderus iawn. Burke yn gweld Rosie Hughes yn mynd ar rediad. A hi sy'n cyrraedd gynta. A mae'n creu y lle I hi hyd efo'i sgiliau. Ydy'r Bale yn mynd I gael y ffer yn ôl at y clip ar yn achub Llansawel. Cael Rosie Hughes yn dda fanna yn gweld bod Llansawel ddim yn pwyso ac yn mynd I ffwrdd ohoni. So mae'n cymryd cyffyrddiad arall I mynd mewn i'r cwrt Cosby.
Y gic yn bwt Pennod. Barker, a mae Barker wedi bod yn glyfer! Clyfer iawn, iawn, iawn. A Rosie Hughes sy'n rhoi ddi mewn. Ac mae Wrexham ar y blaen. Fe newidio nhw pwy oedd yn mynd i gymryd y gic. Y gic yn cael ei chymryd gan Hillier Knox at Barker. Ac yna fe nath hi a Rosie Hughes y gweddill. Wrexham 2, Llansawel 1. Mae'n y deimla bod yna 20 munud hir o flaen Llansawel. Allai fod yn hirach nawr, Rosie Hughes! A dyna dybiach i selio'r fuddigoliaeth. Ac oedd hi'n fas ardderchog o ganol y cae gan Josie Smith hefyd. Dwi'n yn siŵr be oedd Llansawel yn neud am ddiffyn yn gwagle rhwng pob un ohonyn nhw. Oedd hi'n hawdd i Rosie cael y cyfyrddiad ac yn gallu rhoi o mewn i'r rhwyd yn eitha hawdd fanna. Y bêl hir lawr y canol at Barker, a mae Barker yn cael heibio'r amddiffynwraig. O, mae hwnna'n garden goch yn dydi. Mae hwnna'n garden goch yn dydi. Oedd hi drwodd tuag at y gol pal i'w. Mae'n goch. A dim amheuaeth o gwbl am hynny. Ddim yn hyd yn oed mynd am y pêl, mynd am y chwaraewr ac ddim syni bod hynna'n cerdyn coch. Mae'r gic yn cael ei harbed yn garpus. Ardderchog y Courtney Young yn ei darllen i'r holl ffordd. Mae Hillier Knox di chwarae'n gampus, mae Courtney Young di chwarae mor dda. Gyda Wrexham yn ennill, roedd angen buddugoliaeth ar Gaerdydd os am barhau ar y copa ac yn ffodus i dîm Ian Derbyshire yr adar gleision darodd gynta, Michaela Cook yn rhwydo. Roedd na ddiolch i Michaela Cook am yr ail hefyd wrth iddi osod y bêl i Megan Bowen a hitha'n dyblu'r sgôr. 10 munud yn ddiweddarach ac roedd yr adar gleision wedi rhwydo eto wrth i Madison Perrott hawlio'i gol gyntaf yn y cynghrair. Gymroddi fawr o amser y dîm Ian Derbyshire rhwydo yn yr ail hanner y chwaith. Lily Billingham yn curo'r eilydd, Faye Marshall a neb llai na Cook yn rhwydo am yr eildro yn y gêm. Gyda Font y Pridd yn hanner cysgu, fe fanteisiodd Michaela Cook gyda'r gic gornel gyflym yma. Cook yn brasgamu gwrt cosbi'r ymwelwyr cyn chwipio'r bel i Madison Lloyd a hitha i gefn yr hwyd. Doedd 5 gol yn amlwg ddim yn ddigon i Michaela Cook wrth iddi garlamu lawr yr asgell. Croesiad syml i Madison Lloyd a hitha'n rhwydio'i hael ac yn selio'r fuddigoliaeth o 6 gol i ddim. Gyda'r Seintiau newydd yn rhwydo 2 heibio Aberystwyth a Llansawel yn colli'n erbyn Wrexham, mae'r clybiau fydd yn y 4 uchaf wedi selio'u lle wythnos yn gynnar. Caerdydd sy'n dal gafel ar y brig tra rhwydodd Abertawe 7 heibio'r Bari. Dyna'r cyfan am heno. Diolch yn fawr iawn am eich cwmni. Byddwn ni nôl penwythnos nesaf gyda 2 gêm fyw i chi. Pnawn Sadwrn, mae dan ni'r gêm enfawr yn rownd 8 ola Cwpan Cymru i chi gyda'r ornest rhwng Caernarfon a Bai Colwyn yn fyw ar S4C am 5 o'r gloch. Yna, di Sul byddwn ni'n fyw ar-lein ac ar eich teledu clyfar unwaith eto am 5 wrth i'r brif adran hollti gyda Aberystwyth yn erbyn Caerdydd. A wedyn, byddwn ni nôl nos lun nesaf gyda'r holl uchafbwyntiau a hefyd rhestr fer gol y mis. Tan hynny, hwyl fawr i chi.